Dream & Co. Noé Préchoff est un jeune bruxellois, auteur, compositeur, interprète nommé dans la catégorie Révélation masculine aux victoires de la musique en 2021. Il nous a préparé rien que pour Dream & Co le podcast, une playlist éclectique où les mots sonnent et résonnent dans le cœur de ce jeune chanteur. Charles Trenet disait « Il suffit d'un regard, d'un aveu, d'une chanson pour comprendre l'amour. Il suffit de ces riens pour faire des beaux jours. » Bonne écoute. Dream & Co, le podcast. Salut, c'est Noé Préchoff et voici ma playlist pour Dream & Co. Alors j'ai décidé de commencer par une chanson de Renaud qui s'appelle La Médaille. C'est une chanson qui est sortie en 1994, donc 1994 pour les Français et les Françaises qui nous écoutent. Et c'est l'année de ma naissance. C'était sur un album qui s'appelait À la belle de mai. Il y a plusieurs raisons pour lesquelles j'ai choisi Renaud, là, aujourd'hui. La première chose, c'est que vraiment, la découverte de Renaud a vraiment été un déclic. C'est-à-dire qu'un jour, mon frère est rentré de l'école. J'avais 6 ans, lui, il avait 10 ans. Et il est rentré de l'école et il nous a dit que l'institutrice leur avait demandé d'apprendre une chanson, que cette chanson s'appelait La Ballade nord-irlandaise et que c'était une chanson d'un certain Renaud. Et alors, il avait reçu, je crois, un CD gravé, ou je sais pas, ou une cassette. Et donc, il a mis la chanson et moi j'ai flashé tout de suite. C'est-à-dire que j'ai entendu la ballade nord-irlandaise et tout de suite j'ai senti que ma vie changeait. Et alors c'était marrant parce que du coup moi directement j'ai demandé à mes parents mais est-ce que vous connaissez ce Renaud et ils nous ont dit ben oui bien sûr. Alors ils ont ouvert comme ça une armoire avec plein de vinyles et dedans ils nous ont montré qu'ils avaient en fait Marche à l'ombre, Amoureux de Paname, etc. Et voilà, et en un mois, j'ai vraiment découvert Renaud et j'ai flashé très vite sur cette chanson qui s'appelle La Médaille, peut-être parce que je trouvais le scénario tellement clair en fait, et les images tellement claires. Et d'ailleurs aujourd'hui, quand j'écoute cette chanson ou que je la chante, je revois vraiment les mêmes images que quand j'étais enfant. Et ce que je trouve très intéressant en écoutant cette chanson aujourd'hui, c'est comme la plupart des chansons de Renaud, elles restent d'actualité. Et ces dernières années, on a beaucoup reparlé des statuts, de la place des statuts dans la société. Faut-il déboulonner certaines statues ou pas ? Faut-il plutôt mettre un texte explicatif sous certaines statues ? Enfin voilà, c'est un débat qui est toujours actuel. Chez Renaud, ce qu'il y a toujours de génial, c'est quelqu'un qui a vraiment inventé sa propre langue et puis il y a toujours un point de vue qui est clair et qui est original. Voilà, je pourrais parler de Renaud très longtemps. Je vais m'arrêter là. Voilà la chanson La Médaille. Un pigeon s'est posé sur l'épaule galonnée du maréchal de France. Et il a décoré la statue dressée d'une gastrique offense. Maréchaux assassins sur vos bustes d'airain, vos poitrines superbes. Vos médailles ne sont que fientes de pigeons, de la merde. Un enfant est venu au pied de la statue du maréchal de France. Une envie naturelle l'a fait pisser contre elle, mais en toute innocence. Maréchaux assassins, le môme, mine de rien, a joliment vengé les enfants et les mères que dans vos sales guerres vous avez massacrés. Un clodo s'est couché une nuit juste au pied du maréchal de France. Ivre mort au matin, il a vomi son vin dans une gerbe immense. Maréchaux assassins, vous ne méritez rien de mieux pour vos méfaits que cet hommage immonde pour tout le sang du monde par vos sabres versés. Un couple d'amoureux s'embrasse sous les yeux du maréchal de France. Muet comme un vieux bonze, il restera de bronze, raide comme une lance. Maréchaux assassins, l'amour ne vous dit rien, à part bien sûr celui de la patrie, hélas, cette idée dégueulasse qu'à mon tour je conchis. Alors maintenant, j'ai choisi une chanson de PR2B qui s'appelle Ma meilleure vie et qui est dans son album Rayon Gamma de 2021. PR2B fait partie des artistes de ma génération que j'aime beaucoup.
J'aime beaucoup ses textes, j'aime beaucoup ses mélodies, j'aime beaucoup ses arrangements. Je trouve ça très riche et je sens chez elle une vraie générosité. Sans doute que c'est lié à sa prononciation des mots, à son articulation, mais moi c'est vrai que j'aime les artistes dont je sens qu'ils ont vraiment envie de nous transmettre l'histoire qu'ils sont en train de nous chanter, quoi. Et j'ai vraiment ça avec PR2B. Je trouve qu'il y a une énergie qui se dégage de ce qu'elle fait. Même quand il s'agit d'une chanson en piano-voix, eh bien, il y a une énergie, il y a une intensité que j'ai retrouvée quand j'étais la voir sur scène. Là, évidemment, cette énergie était encore plus claire et encore plus définie, mais je sentais déjà ça dans son album. Et puis, c'est des chansons très intimes, mais je sens qu'il y a toujours une fenêtre ouverte sur le monde. Et je suis très sensible à ça chez elle. Voilà, moi je sens ça. Voilà, PR2B. Je vis ma meilleure vie, pourtant les larmes coulent sur le divan. Vilaine ironie, mes drames friment comme une diva. Villa oubli, villa sentimentale, symphonie solitaire sur les cimes. Ce soir tu manques, c'est indécent. Et voilà que tout tourne autour de moi. Même les idéaux coulent, on ne s'entend pas. Et voilà que tout tourne autour de moi. C'est à rendre fou, c'est à rendre fou. Et si on vivait sa vie comme si elle n'entendait pas tous les murmures et le bruit, comme si au creux de tes bras je pouvais vivre la vie et crier tant qu'il faudra. Je t'aimerais plus que ma fille, je t'aimerais plus que tout ça, je t'aimerais plus que tout ça. Oh là là là, ça frime trop, tous ces kings ont oublié qu'on trime pour leur plaisir et leurs victimes pour se sauver. Jolie tyrannie, folie sous un sky en surex. Ils parlent philosophie avec la pan, c'est T-Rex. Et voilà que tout tourne autour de moi. Même les idéaux croulent, on ne s'accroche pas. Et voilà que tout tourne autour de moi. C'est à rendre fou, c'est à rendre fou. Et si on vivait sa vie comme si elle n'entendait pas tous les murmures et le bruit, comme si au creux de tes bras je pouvais vivre la vie et crier tant qu'il faudra. Je t'aimerais plus que ma vie, je t'aimerais plus que tout ça, je t'aimerais plus que tout ça. On avait tout prévu, souffle le monde autour. Tapis là dans le noir, sortez les vautours, sortez les vautours. On les sait par cœur, nous on croit l'amour qui oublie les heures. On avait tout prévu, souffle le monde autour. On croyait vérité contre nos deux corps. Sortez les vos cœurs, qu'ils pleurent à leur tour. On s'aimera encore, on s'aimera toujours. Et si on vivait sa vie comme si elle n'entendait pas tous les murmures et le bruit, comme si au creux de tes bras je pouvais vivre la vie et crier tant qu'il faudra. Je t'aimerais plus que ma vie, je t'aimerais plus que tout ça, je t'aimerais plus que tout ça, je t'aimerais plus que tout ça, je t'aimerais plus que tout ça.
Dream & Co, le podcast. J'ai choisi une chanson d'Hubert Félix TFN qui s'appelle Les Dingues et les Paumés. Et j'ai choisi en particulier la version live de la tournée Homo Plebis Ultimae Tour. J'ai découvert TFN, je dirais à la moitié de l'adolescence, vers 15-16 ans. Voilà. Et donc, j'avais déjà eu ma période très intense chanson française à l'enfance. Renaud, mais il y avait eu aussi évidemment Ferré, Barbara, Anne Sylvestre. Tout ça, j'avais déjà découvert. J'avais déjà découvert Manset, Dominique A, Jean-Louis Murat. Et puis, j'avais déjà basculé dans le rock. Avec Cure, avec Police. Et puis, quand j'ai découvert TFN, c'est un petit peu comme si ce que j'aimais en chanson et ce que j'aimais en rock se rencontraient. Et que je comprenais que la chanson française, ça pouvait être ça aussi. Voilà. TFN, je l'ai vraiment découvert à une époque où moi j'étais à fond dans la poésie, c'est-à-dire je lisais de la poésie jour et nuit. Et quand je découvre TFN, c'est vraiment ce mélange de la chanson française que j'aimais, du rock que j'aimais, de la poésie que j'aimais, quelque chose de très sombre, mais toujours avec une énergie. Moi, c'est ça qui m'a toujours touché profondément chez TFN. Et voilà, et Les Dingues et les Paumés est sans doute une des chansons qui, je trouve, représente le mieux son œuvre, la richesse de son vocabulaire, de son imagination. Et Les Dingues et les Paumés, c'est vraiment une chanson qui me donnait beaucoup de force. Il y avait notamment cette phrase qui disait « La solitude n'est plus une maladie honteuse ». Et là, j'ai choisi une version live qui correspond vraiment à l'époque où moi, je l'ai vue sur scène pour la première fois. Dream & Co, le podcast. Les dingues et les paumés jouent avec leur manie. Dans leur chambre blindée, leurs fleurs sont carnivores. Et quand leur monstre crie trop près de la sortie, ils accouchent de scorpions et pleurent des mandragores. Et leurs aéroports se transforment en bunkers à 4 heures du matin derrière un téléphone. Quand leur voix qui s'appelle se change en revolver et s'invite à calter en se gueulant comment. Les dingues et les paumés se cherchent sous la pluie et se font boire le sang de leur vision perdue. Et dans leurs yeux mescal masquant leur nostalgie, ils voient se dérouler la fin d'une inconnue. Ils voient des rois fantômes sur des flippers en ruine, crachant la folie de leur nuit métropole. Ils croient voir venir Dieu, ils relisent leur livre et retombent dans leurs bras glacés de baby doll. Les dingues et les paumés se traînent chez les Borgia, suivis d'un vieil écho jouant du rock'n'roll, puis s'enfoncent comme des rats dans leur banlieue baïa, essayant d'accrocher un regard à leur cou. Lorsque leur tuba joue à guichet fermé, ils tournent dans un cachot avec la gueule en noir. Ils sont comme les joueurs courants décapités, ramasser leurs jetons chez les dealers du coin. Les dingues et les paumés s'arrachent leur place à tard et se greffent un pavé à la place du cerveau, puis s'offrent des migales au bout d'un bazooka, en se faisant danser jusqu'au dernier mambo. Ce sont des loups frileux au bras d'une autre mort, piétinant dans la boue les dernières fleurs du mal.
Ils ont cru s'enivrer des champs de Maldoror. Maintenant ils s'écroulent dans leur ombre animale. Les dingues et les paumés sacrifient Don Quichotte sur l'autel enfumé de leurs fibres nerveuses. Puis ils disent à leur reine en riant du boycott: la solitude n'est plus une maladie honteuse. Reprends tes valkyries pour tes valseurs mazou. Mon cheval écorché m'appelle au fond d'un bar. Et cet ange qui me gueule, viens chez moi mon salaud, m'invite à faire danser l'aiguille de mon radar. Ensuite, j'ai choisi une chanson de Bernard Lavilliers et Terre Noire qui s'appelle Je tiens d'elle, qui date de 2021 et qui était sur l'album de Lavilliers Sous un soleil énorme. Terre Noire fait partie des groupes de ma génération que j'aime beaucoup. Il y a une vraie poésie, il y a une vraie profondeur. Et puis Lavilliers, c'est un artiste qui compte beaucoup pour moi, que j'écoute vraiment depuis que je suis très jeune, que j'ai vu plein de fois en concert et puis dont j'ai fait les premières parties à l'Olympia. Donc déjà la rencontre de Terre Noire et Lavilliers, je trouve ça beau. Et puis ensuite, je trouve l'histoire de la chanson vraiment intéressante. C'est-à-dire qu'en gros, ça parle de leur ville natale qui est Saint-Étienne et de cette question, faut-il partir, faut-il rester ? Lavilliers chante d'ailleurs, il fallait que je parte pour devenir quelqu'un. C'est toute cette question autour de la ville natale en général et puis en particulier Saint-Étienne avec son histoire et sa singularité. Donc, magnifique chanson. Je tiens d'elle, ma Saint-Étienne, plus brave que belle, plus frère que fière, plus fière que celle qu'on pas souffert. Je suis noir, je suis belle, je suis fumée, poussière, vacarme assourdissant. Mais ça, c'était avant. Il faudra que je parte, mais promis je reviens. Poser ma rose fière sur la terre des anciens. Je ferai rugir les gares, les rêves de grands chemins. Il faut bien que je parte pour devenir quelqu'un. Au quartier du soleil, quand j'apprenais la boxe, pour secouer les grilles de l'avenir branlant, brûlant comme une torche que n'éteint pas le vent, j'ai franchi l'océan. Je tiens d'elle, ma Saint-Étienne, plus brave que belle, plus frère que fière, plus fière que celles qui n'ont pas souffert. Je savais pas bien comment devenir ce musicien, partir loin d'elle, ouvrir mes ailes. Quel visage auras-tu demain, ma Saint-Étienne? Ma Saint-Étienne. Il faudra que je parte. Le tramway du désir à 5h du matin, les paupières mi-closes, la musique sur pause, les mains calaminées et les rêves en sursis. La guitare, si lointaine, me parle de pays, d'Amazon en cavale et de femmes fatales. Il fallait que je parte. Je crache mes poèmes, je crache mes premières cigarettes. Je gueule dans l'usine morte, les entrailles ouvertes. Milliers d'arpèges dans le garage, chasseur d'orage à vélo. L'aventure c'était les fruits volés, les plans d'eau. Si mon cœur
cœur est bizarre. C'est peut-être que mon accent est bizarre. Tous les mots que j'écris jaillissent de ma terre noire. J'ai tordu la vie pour elle, dans ces forges imaginaires. Je suis pas un marin, mais j'ai pris la mer. Je tiens d'elle, ma Saint-Étienne, plus brave que belle, plus frère que fier, plus fier que celle qui n'ont pas souffert. Je savais pas bien comment devenir ce musicien, partir loin d'elle, ouvrir mes ailes. Quel visage auras-tu demain, ma Saint-Étienne? Ma Saint-Étienne. Oh, ma première guitare, ma petite espagnole, qui ressemble à un voilier. Le manche a tant souffert sous mes doigts malhabiles, mes rires, mes colères. C'est ma mère qui me l'a offert. Elle m'attend quelque part. Elle m'attend quelque part. Je tiens d'elle, ma Saint-Étienne, plus brave que belle, plus frère que fier, plus fier que celle qui n'ont pas souffert. Je savais pas bien comment devenir ce musicien, partir loin d'elle, ouvrir mes ailes. Quel visage auras-tu demain, ma Saint-Étienne? Ma Saint-Étienne. Alors j'ai choisi une chanson de Diams qui s'appelle Si c'était le dernier, qui était sur son album SOS en 2009, parce que d'abord de manière plus générale, même si moi je viens plutôt de la chanson et du rock, le rap a beaucoup compté dans mon apprentissage de la musique et dans mon plaisir de faire claquer les mots. J'avais un frère qui écoutait pas mal de rap, donc moi j'ai découvert très tôt I.Am, MC Solar, Abd El Malik, Kenny Arcana, Kerry James, mais vraiment Diams, c'est la rappeuse que j'ai le plus écoutée. J'étais très sensible à son engagement, à son regard sur la société, et puis il y avait des morceaux très personnels, très intimes, qui me touchaient beaucoup et que j'écoute encore beaucoup aujourd'hui, où vraiment elle met ses tripes dans ses morceaux, et là aussi il y a une vraie rage, il y a une vraie colère, il y a une intensité toujours, c'est toujours très habité et c'est jamais tiède, quoi. Voilà. Et donc c'est un morceau que je réécoute souvent, mais franchement tous les albums de Diams, je les écoute souvent. Disons que Diams, elle incarnait quelque chose de très fort et elle occupait une place unique. Voilà. Et donc ça me fait toujours beaucoup d'effet de réécouter Diams. À l'approche de la trentaine, j'appréhende la cinquantaine, mais seul Dieu sait si je passerai la vingtaine. Mon avenir et mes rêves sont donc entre parenthèses. À l'heure actuelle, j'ai mis mes cicatrices en quarantaine. J'écris ce titre comme une fin de carrière. Je suis venu, j'ai vu, j'ai vaincu, puis j'ai fait marche arrière. S'il était mon dernier morceau, j'aimerais qu'on se souvienne que derrière mes balafres se cache une reine. Voici mon mea culpa, mon mail ne coule pas, non. Et si le rimel coule, sache que mon cœur ne doute pas. Je suis entière et passionnée, rêve d'amour passionnel. Et toi mon cœur, SOS, SOS, que tu m'aimes. J'ai vu le monde sous toutes ses coutures, avide de points de suture. À l'usure, elles m'ont eu, ouais mes putains de blessures. Je vis en marge de ce monde depuis que j'ai goûté l'enfer, qu'il fait sombre tout en bas quand t'es perdu sans lanterne. J'ai posé un genou à terre en fin d'année 2007, on m'a dit mêle. Soit on t'interne, soit on t'enterre. Qui l'aurait cru, moi la guerrière, j'ai pris une balle en pleine tête, une balle dans le moral. Il paraît que j'ai pété un câble, paraît que j'ai fait type pas vers Dieu depuis que j'ai sombré. Paraîtrait même que je vais mieux depuis qu'on m'a laissé tomber. Car c'est comme ça, dans la vie, quand tout va bien, t'as plein d'amis. Puis quand t'éteins, t'entends une voix qui dit t'es seule Mélanie. Relève-toi pour ta mère, au moins fais-le pour elle. Relève-toi pour tes frères et sœurs qui aiment tes poèmes et font voyons. Le
soir dans les salles. Quand tu chantes petite banlieusarde, t'entends une voix qui te dit bats-toi. Au moins pour lui, c'est peut-être l'homme de ta vie, peut-être le père de ta fille. Et puis la voix se fait rare et tu t'écroules. Y'a plus de MTV Award à l'hôpital pour t'aider quand tu coules. Car je la fous, ouais c'est vrai, j'ai fait un tour chez les dingues. Là où le bonheur se trouve, dans des cachetons ou des seringues. Là où t'es rien qu'un malade, rien qu'une putain d'ordonnance. Au Vésiné, à Sainte-Anne, t'as peut-être croisé mon ambulance. J'ai vu des psys se prendre pour Dieu, prétendant lire dans mon cœur là-bas. Là où les yeux se révulsent après 21h. Seul dans ta chambre quand faut se battre tu déchantes. Ces putains de médocs sont venus me couper les jambes. Au fil du temps sont venus me crier les neurones. Ces charlatans de psy ont bien vu briller mes euros. Tous des menteurs, tous des trafiquants d'espoir. C'est juste que j'ai fait un trop grand cœur pour un avenir trop illusoire. Prenez ce titre comme un parfait dans la gueule ou dans la mare. Vous n'arrêterez pas mes coups de cœur avec du Loxapac. Antipsychotique, antidépresseur, anti. Normal que vous soyez folle, vous êtes trop gentil. En vrai, je suis comme tout le monde, mi-sagesse, mi-colère. M'ont dit, vous êtes malade à vie, vous êtes bipolaire. Moi j'ai cru comme une conne, alors j'ai gobé. Vu de quoi calmer mon cœur au fond d'un gobelet. Le visage marqué par mes démons, ouais j'ai pété les plombs. C'est fou comme y a du monde qui t'aime quand tu vas taper le fond. Ils sont heureux quand tu t'écroules car tout d'un coup ils se sentent forts. Mais quand je faisais jumper les foules, ils étaient morts, ouais c'était mort de jalousie. Donc heureux que Diams rêve et quand bien même ce fut vrai. Mélanie se relève, aujourd'hui Mélanie plane. J'appelle ça ma renaissance, comme enfant très plein. J'ai le cœur plein de reconnaissance. Au final c'est toujours les mêmes, toujours les vrais qui me soutiennent. Ceux-là même qui m'aiment, que je pleure de rire ou de peine. J'écris ce titre comme si c'était le dernier de ma vie. Besoin de cracher ce que j'ai à dire, besoin de te raconter ma crise à l'heure qu'il est. Ici-bas, si je jure que je vais bien, c'est que tout le temps, derrière moi, tu peux croiser Sébastien. Laisse-moi rendre hommage à ceux et celles qui m'encouragent, les seuls qui peuvent prétendre faire partie de mon entourage. Un jour, j'ai changé de phone sans prévenir personne. Et là, j'ai vu ceux qui ont cherché des nouvelles de ma pomme. Souvent, je me dis, à ma place, qu'est-ce que t'aurais fait si t'étais Diams? T'aurais fait péter le champagne ou tenter d'acheter des lames? T'aurais profité de ta gloire pour snober ton public ou comprendre qu'avec ta gouaille, tu pouvais aider l'Afrique? Dis-moi, t'aurais fait quoi si t'étais moi? Est-ce que t'aurais tout claqué dans la soie ou vaqué dans le noir? Dis-moi, qu'est-ce que t'aurais fait hein? Qu'est-ce que t'aurais fait quand pour un simple crochet tout le monde t'attend ta procès? Qu'est-ce que t'aurais fait? Acheter un plus grand plasma? Impossible vu que chez moi j'ai déjà un cinéma. Ils sont millions, à les entendre faudrait ressembler à tout le monde. Je t'explique, je suis pas aux normes, tu le sais, je suis trop ronde. T'aurais fait quoi si t'étais moi? T'aurais arrêté le rap? Faut avouer que dans ce milieu y'a peu de relations durables. T'aurais fait quoi si c'était ton dernier show? Réclamer des millions d'euros ou réclamer des moi c'est ce que je réclame. Pas que le public m'acclame mais qu'il chante avec moi nos douleurs communes. On est pareil vous et moi, on fait péter le volume. J'entends rien, je suis sourde quand les connards jactent, quand les médias me traquent pour savoir ce que je cache. Je leur ai donné ma plume, ils ont voulu ma main. Je leur en ai tendu une, puis ils ont connu mon point. Je suis rappeuse, pas chanteuse, qu'on s'entende bien. Je suis hargneuse, pas chanceuse, donc je ne vous dois rien. Je suis gentil moi, je m'énerve rarement, mais respecte-toi et on te respectera, m'a dit ma maman. Je les regarde qui bataillent pour sortir du noir et connaissent pas la taille des problèmes que t'apporte la gloire. Une épée de Damoclès au-dessus de la tête. On ne sort jamais indemne de la réussite ou de la tête. Pire encore quand t'as pas de frère, de père et que t'es seul à calmer ton seum pour éviter de sortir un gun. Plus je connais les hommes, plus je risque de faire de la tôle. Donc moi je côtoie de monde et moi je compte des matomes. J'aspire à être une femme exemplaire, je l'avoue, pas pour autant que si tu me tapes je tenterai l'autre jour. Non j'ai le sang chaud, sans substance caribéenne. J'ai juste un égo et une rage méditerranéenne. Je suis juste la progéniture d'une sacrée guerrière. Je suis la fille d'une armure, la grand-mère du rap français. Aujourd'hui je suis en paix donc je peux aider. Plaider coupable si toutefois j'ai engrainé des gens dans le péché. Quand je parlais de suicide ou de mes soucis, c'est comme si je l'avais pas saisi. Pourquoi on s'acharnait à vivre? Ouais je sais ce que c'est que d'être vide. Rien que des rides, plus de larmes, plus de rire, plus de rage au bip, plus rien qui puisse te booster du corps pour te débloquer. Mais ton mal-être n'est pas guéri, t'es juste drogué. Solidaire envers les dépressifs, solitaire, car aucun être humain sur terre ne pourra vous porter secours. Cherche la paix au fond de toi-même, je t'aimerais qu'on te libère, qu'on te comprenne quand tu saignes et que la vie n'a plus de goût. Faut savoir qu'à l'hôpital, j'ai comme perdu la mémoire. Donc du passé, je ne garde que ce qui m'a donné espoir. Je comprends le monde maintenant, je comprends les cons. En fin de compte, on aura tous à rendre des comptes. Alors je m'empresse
d'être une fille aimante envers celle qui m'a porté plus de 8 mois dans son ventre, elle qui a souffert le martyre le jour de l'accouchement, mérite bien que je la couvre de bisous et de diamants. Ouais, je m'empresse d'être une adulte pour aider mes petites sœurs, même si dans le tourbus je ressemble plus à Peter. J'aime le speed et la tente, la droiture et la pente, car je suis le gun et la tente. Rien que je rappe car je ne parle plus trop. Voici un écho trip très gros. Ouais, voici mon plus beau titre. J'ai pris la locomotive en pleine course. Émotive, j'ai pris la connerie humaine en pleine bouche. Je suis trop fragile pour ce monde, donc parfois je me barre. Et si toutefois je tombe, bah je me relève et je me bats. Y'a pas de place pour les faibles. La vie est une lutte, tu veux devenir célèbre, sache que la vie de star est une pute. Elle te sucre ta thune, te sucre tes valeurs, t'éloigne de la lune. Dans des soirées fibres sans saveur, considère-moi comme une traître. J'ai infiltré le système. Aujourd'hui je suis prête à ne me défendre que sur scène. Et peu importe si je vends beaucoup moins de disques, ouais. Je prends le risque de m'éloigner de ce bise, ouais. Je veux redevenir quelqu'un de normal qui se balade sans avoir 10 000 flashs dans la ganache. Je suis trop simple pour eux, j'aime pas les strass moi. Tu veux savoir qui j'embrasse? Mais vas-y casse-toi, laisse-moi vivre pépère. Laisse-moi rester simple, laisse. Pas besoin de devenir célèbre pour rester humble en manque d'amour. J'ai couru après la reconnaissance, puis moi, le petit bijou, j'ai côtoyé l'indécence. J'écris ce titre comme si j'étais toujours en bas. Besoin de cracher mes tripes, ouais, besoin de compter mes combats. Je suis guéri, grâce à Dieu, j'ai recouvré la vue. J'ai péri, mais j'ai prié, donc j'ai retrouvé ma plume. Moi qui ai passé 2008 sans écrire un texte, j'ai retrouvé mon équipe et l'amour de kilomètres. J'ai sombré, tu l'auras compris. Donc tout s'explique, le pourquoi de mon repli, de mes voyages en Afrique. Oui, j'ai compris que j'avais un cœur, mais pas que pour mourir. Que là-bas j'avais des frères et sœurs, des enfants à nourrir. Que toute cette gloire est utile si elle peut servir à sortir du noir tout plein de petits qui rêvent de grandir. Ma plus grande fierté n'est pas d'être française résidente, mais d'être à la base d'un projet dont je suis présidente. C'est maintenant que ça commence, maintenant que ça tourne. Je joue un rôle de compliance du Sénégal au Cameroun. En 2009 j'ai fait un tour en Algérie, au Mali, au Maroc, en Côte d'Ivoire, au Gabon, en Tunisie. J'espère bien qu'avec le temps on aidera des hommes à prendre soin des enfants de Madagascar aux Comores. C'est parti pour toute la vie, si Dieu me le permet. Elle était terne cette fille, elle était triste et fermée. T'en sauras plus si tu guettes les news sur internet. Avant la Big Up Foundation, c'est le Big Up Project. Si c'était mon dernier album, j'aimerais que l'on sache que mon public est bénévole quand il l'achète dans les bacs. Moi avec l'argent du peuple, je veux devenir sauveur. Donc s'il faut donner l'exemple, je suis le premier donateur. Si c'était mon dernier concert, j'aimerais que la scène me permette de véhiculer un message personnel. Oui, j'aimerais que mon public sache que je l'aime, perdu dans mes problèmes comme j'ai eu peur de vous perdre. Et si c'était mon dernier titre, j'aimerais que l'on garde de moi l'image d'une fille qui rêvait d'être reine auprès du roi. Si c'était mon dernier coup de gueule, j'accuserais la France, celle qui paiera sa répression quand elle perdra ses enfants. Si c'était ma dernière rime, je rapperais comme personne, car aujourd'hui je préfère vivre et donner du courage aux hommes. Si c'était ma dernière soirée, je verrais mes amis, ferais un gâteau tout foiré pour qu'ils me vannent toute la nuit. Si c'était mon dernier je t'aime, je te dirais SOS. Trouveras-tu la bouteille que j'ai jetée dans la Seine? Si c'était mon dernier câlin, je le donnerais à ma mère. Elle lui dirait que j'étais bien, que c'était aussi bien sans père. Si c'était mon dernier regard, il viserait la lune, elle qui a éclairé ma plume, éclairé mes lectures. Et si la mort venait me dire, il ne te reste que 20 minutes, bah j'aurais souhaité la paix et j'aurais rappé 10 minutes. Vous voulez en savoir plus sur Noé Préchoff? Alors foncez, achetez ses EP et son nouvel album. Et pour vous donner encore plus envie, voici sa nouvelle chanson, L'Intime et le Monde. Et rendez-vous à la Cigale le 3 avril. Une
chanson qui dirait le début et la fin, le chagrin inouï et les joies éternelles, le passé incomplet, l'avenir incertain. Ici un coup de feu, là un battement d'aile, toutes les régressions, toutes les avancées, les mains qui se frôlent sur la banquette arrière, les premières amours et les derniers baisers, le début du parcours et la fin d'une guerre. Une chanson qui dirait l'entrée et la sortie, la rage indélébile et la paix qui sommeille, la minute de trop, soudain tout vacille et les heures infinies à fixer le soleil, les écrans que l'on brise et ce que l'on réclame, tout seul à la séance, un soir de nouvel an, la détresse d'un rire, la puissance d'un drame, en un mot la magie d'être toujours vivant. L'énigme profonde, l'intime et le monde. L'énigme profonde. Une chanson qui dirait la nuit qui se déhanche et le jour qui se lève, la tête dans les mains, les vitrines en miettes et le vent dans les branches, les révoltes d'hier et celles de demain, l'adolescence fiévreuse noircissant chaque page pour échapper au cage que déjà elle pressent, la vieillesse implorant qu'il y ait dans les parages des passants pour lui dire l'heure qu'il est maintenant. Une chanson qui dirait la Méditerranée, les rêves qui prennent l'eau et l'été qui revient, les mêmes affrontements depuis l'éternité, la hache de l'histoire qui brise le destin, l'arrogance d'en haut et la colère d'en bas, les étoiles qui brûlent au-dessus du chaos, les navires immobiles sous le ciel d'Odessa, et tes rangs debout qui chantent Bella Ciao. L'énigme profonde, l'intime et le monde. L'énigme profonde. Une chanson qui dirait les mains qui se détachent, le cœur qui ne bat plus comme au premier matin, les chutes qui s'imposent, les victoires qu'on arrache, les voix que l'on oublie et les mots qu'on retient, le désir d'être seul dans une ville inventée, puis d'être auprès des siens parce que tout part en vrille, une partie d'échecs au bistrot d'à côté, la violence des frontières, la beauté des pays, le courage de faire et celui de défaire, avoir été si loin et tout recommencer, l'espérance d'une sœur, l'espérance d'un frère, sentir que tout s'écroule et quand même chanter, cette foule euphorique pour un match de foot, la cour de récré à 8h du matin, le chant des certitudes, le vacarme du doute, l'infini de la route, et tes yeux dans les miens. L'énigme profonde, l'intime et le monde. L'énigme profonde, l'intime et le monde. Une chanson qui dirait le début et la fin, le chagrin inouï et les joies éternelles, le passé incomplet, l'avenir incertain. Ici un coup de feu, là un l'intime et le monde. Toutes les régressions, toutes les avancées, les mains qui se frôlent sur la banquette arrière, les premières amours et les derniers baisers, le début du parcours, l'intime et la fin d'une guerre. Dream & Co, le podcast.